dans le prochain épisode de Z vs Wild. Oh, c'est pas vrai, ma pas fait un pleuvoir maintenant. Putain, une pénition à la con. Hein, les amis, ça va. Le sort, ça chante sur moi. Hein. Le sort, ça chante sur moi, je vous le dis. Hein. Mais ça va s'arrêter de pleuvoir un peu. S'il vous plaît. Ça va pleuvoir tout l'épisode. Hein, tout l'épisode, il va pleuvoir. Mais il n'y a rien, que de la pluie aussi. Un groupe à